2017 warrior mission D Difikila vendors item yamadamini wafuta pansinde walilongwa ni mafilimu ya Malawi yamwe anapanga mafilimu monga chintu pati 3 komanso kulira kwa nzimu tupanukani minene mwina nayo pano Fikila vendors item watipazira filimu ya komedi imene ili pansika tobano yomwe ikuchita kuti Wiseman Fikila Comedy Collection Volume 1 Wiseman Fikila ameneyo ganga. This where we back again. She's making me open your window, moving your window, moving your window. A driver. A driver. He's a driver. Sangawe. Teni ya ine ndidi. Ya, nimajokera huko. Ndeno ndingaga wewe bwana. Tikalo wa. Nyumba kwako. Moti zona zimezo mane nemezo zoti nyumba kwako bano ndizo siwa kutuka munthu asika. Guys, mukakabona mufuna nkazi. Muzimu zazoma muli nazo. Suri muzika bwereka nyumba yakwati chimpokosa chanu chija mumaka 36 chikale chomwe chijaga. ndira. Ase uzima. Hata usema makasi mali wancha ase. Ndi mabisa na mvula tu. Hiyo nini nakuza rolo mboko sasa tuona ndo sasa hapa tunaenda Ndio mvula ijaga. Fikila vendors item Comedy Collection Volume 1 Wanje. Nakuza tena ndio Mwana wangu na mimi. Sisi ni wamulo jama ndo zote afuna ndikwatira wajana me. Zindi kule. Akumira kutuka kwa mmenya. Tindi kama unesi. Amaji muri bole. Muri bala msadi pia. Hey, waduko. Tamfali. Azmani, azmani. Wiseman Fikila Comedy Collection Volume 1 ndikuti tuili pansika tsopanyo ikutamanga taunimu malo ndiomweyo pafikila vendors item. Kiko vile kwa mpunguzo wako. Mpunguzo wako ndio wenye kumpasa ule mume. Fana kubeleka mkazi wako. Wazuri ule ngozi. Trouser chocho wide. Kwa kwa basi marobe ngara ukaniza zija. Mesa mnaita ni nothing hapa. Ile wewe ndinamuza uyu kuti akabwerese nothing yale wotira sabola nguwa mbiri namuza so vinegar kaike kasala diso bombo ndekuti nothing wanga ndija wabwino bwino ndeso kwa vendors item Comedy Collection Volume 1 mwakabili wangasta Chani swabusa. ndikuti mwejezelana Jezana chani swabusa. timango kamba nkali zapira zina zote mwakabili wangasta ja pira Pira iwe kuno pokwera ngoma lufuna chake Malawi yose ino ndikuti kusomanja. okay abusa mabera ndida na ulani dando wako neno tichani ndikusowa kazi ndavulika nthawi yaitali uyu ndina ndikufusa uyu ndindani kazi ndiye mkazi amene ndi uchowa mkazi umafuna mkazi atokero iwe unapenda ndifuna Nimafuna mamuna abusa. ndiye uyu ndina Mamuna. ndiye nthawi yonse tendakupasa ni mpata mmacheza nazambira Komanso abusa achinyango ndikunena kuti filimu imene ya komedi ya Wiseman Fikila Comedy Collection Volume 1 ili pansika tsopano mukafuna malambalo ndi filimu ine tatu 10-12 sete filimu ine tatu 10-12 sete Wiseman Fikila Comedy Collection Volume 1 ikwete lokaloka.
सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणे नमोस्तुते। kuntuntumira kwopya pamene anthu amatiopa ifeyo tingathe kuwavinitsa nyimbo ya mtundu wina uliwonse koma mantha akawachokera ndiye kuti tatha. Chikalaro na linziko muno kwezileta kwera kale kale ndithu kale kale lero. Tinafikiratu panyasi kwambiri somwe zimandipangitsa ine kulamulira India ngakhale ndili kutali kwambiri ngakhale ndili kuma 1000 amitunda kutalikira India onse amayenera ndiope ine baba Skando aliyense. Masuka banji sa.
zosangalatsa wabwera. Ndakuona nitatsa munda. Uli bwanji? Wandipeza bwanji kodiyo? Muli bwanji avite? Eka eno. Mbula yayimba nthawi itayi bwanji? Kawiri. Ayimbanso nthawi iliyonse. Yankeni. Hello. Kumvabe eya ogwira mtima pa mawu ako. Tafotokoza zinthu zogwira mtima mwachangu. Apo bi anyamata anga akudikirira kugwira ntchito yopenga kuchokera kwa ine. Ndikufunika nthawi yoti ndiganize. Chimenecho ndi chinthu chomaliza chomwe ndili nacho. Nthawi. Ndatasa kuona kuti mwana wako wabwerera kuchoka kwa America. Mutsanzike komaliza. Chifukwa mwana sangauze bambo wake upangiri olakwika. Mwanjira ina. Komishona. Iye mama zinyenga yekha kuti amagwira ntchito bwino. Mwana ngati angakupulumutseni? Ha? Chipolopolo chimene ndakukonzera iniyo chikangochoka mu mfuti yanga. Palibe amene angachiyimitse. Ngakhala ntunanu amene anachita kugula mavotiwo. Ngakhalenso apolisi amene. Olo mabodyguard kumene. Ngakhalenso mwana wakoyo. Sangandiletse kukupha. Sayimbanso mawa nthawi yomwe ino. Ndikangolandira nginizo suzandipatsa ndikusokosa. Koma ngati sundipatsa siudzamvekaso mpaka namuyaya. Madala, bwanji simunauza kuti mwe ndikhumba kuti mungathopereka. Sindikuimvetsetsa meeting yachibwana ngati imeneyi. 20 million sinkhani kwa inu yayi. Ndi chifukwa chani mukuizika pa chiopsezo ndi ndalama yochepa ngati imeneyi? Nkhani si 20 million my dear. Osaniwasa chiyembekezo chabodza Uncle Force. Ndamva kale zina zonse zimene makulankhulani. Mpaka nodziona liso kufika kwa mbale wanga kalani apapa. Zikachitika nkhando iniyo muzigwada basi ni mitu yanuyo kuma muda mulungu kuti wachita chani pa chimenechi. Koma ine ndamene ndingaluze bambo anga. Angela chonde. Si nthawi yoloza nazala ino. Asiye napolisi agwire ntchito yawo. Ntchito zamene akugwirira ndaziona kale. Chaposa chidwapo madala aligwira kale bomba loti liwaphulikira. Ine tapolisi ndimapanga chani kodi? Ukufuna kulankhula chani kodi mkaziwo? Lamulo lingatha kuti panga kukhala wapanda ntchito koma si kuti ndifofoola yayi. Dekhani chonde vilize. Muchili chonse amene ucheni munthu wamkulu wa business mu dziko lino. Commissioner Uncle Force. Kudzika kwake amene kuchuka kwake sungagwizana ni moyo. Ndifuna ndalama imene iperekedwe mwamva? Madala kuti ndi game yomwe ija sinemaliza ija. Nthawi imene ndikapita ku America ija. Madala tsiku limene jema andiuza kuti Luku wa Chesi uyu amayenda pang'ono-pang'ono. Amaoneka ngati opanda ntchito. Koma Luku ameneyu kungodusa zindido zonse kukafika mbali ina. Amakatenga malo a mfumu ndi queen. Ndipo amamuwina mfumu. Pali step imodzi yokhayo kuti mungachite Madala. Ndipo step imene chisankho ndi chanu. Mungathe kufa opanda chopereka chiliyonse kapena kupitirira ndi moyo pozigulira tsogolo ndi ndalama yanu. Sukudankhawa ndi moyo wa mdala wako? Ndikudankhawa. Ndifike ndikukuuzani zimenezo. Mumpatsa munthu mmodzi lero ndalama, ena folo mawa adzafunanso, ndipo ambiri adzakuchitani chimodzimodzi. Aliyense adzadziwa kuti Mr. Shadrack Masa amapereka ndalama kuti akhale ndi moyo. Lero lino ndi ababa SKANDO okhala kupangani zimenezi. Mmawa kudzabwera anthu 50. Mudzathawa mpaka naliti? Zikhale choncho basi. Mukuwapasa ababa SKANDO 200 million kwacha basi. Angela kumano Usalolere zimenezi. Ndadziwa kuti ubwera kuti uzake Madala chiopsezewe. Ndikudabanso kuti ndikuzipasa mafunso ana kuzanena kuti ubwere kuneyo. Ukudziwa kale kuti ndinamuza ndine kalani kuti abwere kuno. Ntenanga munamuza kuti abwere muzine pampana azipita. Akubweretseni kuti musapereke ndalama angakupulumutseni kwa baba ameneyo. Angakupulumutseni ku chimwemwe cha baba SKANDO.
chichi siya uyitikira ninuyo palibe imene angadandaula ameneyo amangona kuchirani madala ameneyo koma mwana wanu ndineyo mkazi ingaenda amene ndingakudandaula ninuyo ganizira usanalankhule Angela ukudziwa ulankhula chani chimene ndadzene chakuti mtima ukondani kwambiri ndipo choti mudziwe chichi siya uyitikira ninuyo madala sindizamukhulukira munthu uyu mpaka nakalekale sankha chani kodi moyo kapena 200 million wani osati 200 million 400 million koma ndalama imeneyo ipita kwa makolo omwe unawabera ana awo ababa ndalama imeneyo ipita ku mabanja omwe akusowapo kugwira chifukwa cha iweyo omwe udasaukitsa chabwino zikumveka bwino kwambiri ngakhale ndi zolakwika zikumveka bwino pomva kulimba mtima kwako koma zikundivekera udyo ndikaganizira zotsatira zake amene amaopa chipolopolo chako amadankhawa ndi zotsatira zake chomwe ndikudziwa nchakuti moyo ndi imfa sizili mdzanja la munthu ayi ngakhale mdzanja la satana ngati iweyo mulungu yekha ndi amene amadziwa zonse pa nthawi imene umayimba sindimagona tulo tulo silimabwerayi koma panopa ndakukaniza ndipono ndigona mumtendere ndimayesera kuti ndikhale munthu wabwino nthawi zonse koma nthawi zonse dziko limandikokera kuti ndizipanga zoyipa iya baba mukudandaula chani kodi mzako ameneru wasikumbira yekha zenje ndi kuzimbira yekha maberu ayi sipano ayi mada imene itipangira mbiri lero lino ndi 25 hotezi kubwera ndi birthday yake Shadrack Masi musiye nakhale ndi moyo kufikira tsiku limenelo sakudziwa kuti ndinchuna bwanja ameneyo akusanga kaso pano mulungu akudziwa kuti akadadana ameneyo akadalagula chani chuchika ndiyana pa kodi anthu ndinamakulipirani kuti muzirani adati tabonani kuno ulikoso na amangonditsatirani tati jambeni ine ndadadiwa kalani chuzikaeri tiyeni mwatsuka bwanji sana ndadzuka akani palizadzidzidza taonani munthu wina olowa kuno koma taonani ngayi fingerprint yake kumatirapirani ndikubwera komweko
Sinalidi mbambanda baba. Kumanotaluza 200 miliyoni. Sikuluza kumeneko ndi profit imeneyo. Pamasiku awiri amene akubwerawa. News inaliyonse komanso newspaper iliyonse ikamba zazikulu za ine. Akaonera anthu ozakafedo ka Shadrack Masi. Masefa ndrama osatitsegukira. Azingopereka okha azichita mantha. Yes, Maria. Yamika mulungu kuti wabwera. Mangeno bwanji? Nkhani ya patopo ikale yathu. Ndiziyana zeneza. Olulagala manyuzi kuti wapange ujeni ulankhana pa? Kungoti pali chitetezo yokwanira commissioner Uncle Force angofika kumene. Koma tichifukwa chiyani zitolankhana akudikirira kunoko? Akuchita kafa thupi la Shadrack Masi ali floor yapasi. Ndifuka alitaili pamenepo. Zimene zotanthauza kuti channel china chilese chionetsa. Anjira Shadrack Masi ali kuti? Wangothodwa ndi zisoni basi olwankatimo. Nanga balale kalani? Angati ukhalale around ameneyo. Tikanajambula mtembo koma tufuna interview ndi clan. Imene ndi nkhani mbambande. Nditsarireni. Komono Maria. Shut up, nditsarireni. Mwadzuka bwanji Mr. Clan Masi, ine ndine Maria wakuti. Evani. Ndo pakajana pamenepo. Unali moyo wathu umene ujawa pamene pacha. Interview yabwino ya Clan Masi akugwesa misozi. Nkhani yathu ikanakhala ya moto. Ayi, palibe chinthu ya phindu chimene tapeza kuti ingatipindule mu chimita mmene muja. Chewo. Ndi nthawi yopereka ulemu womaliza. Aliyense akudikirira kuti mwambo uchitike. Ankolo. Ndifuna ndikambirane ndi clan. Private. Sunakhale kwa chimwene wanga. Unali mwana wa bambanga chabe. Matatu tosenda mina mwalirawo. Ndekuti ubaleso palibe. Kuyambirira mpaka na kale. Dziwa ndiwe amene unapha Shadrack Masi. Akalani. Ababa Skando sana awombere madalanga. Iwe enda amene unawombera madala. Iwe
iwe ndi amene unapha madala anga. Ndiwe chiganga chimene chinapha madala. Ndezi ndikumufunanso munthu amene anakhesa mwezi wa bambo anga kuti apezekenso pamwambo wa maliro. Ulibe ufulu wina uliwonse opereka maulemu omaliza. Ndipo kolero lino sukuyenera kukhudza ngakhale mtembo wa madala aine. Ndakuuza zimenezo. Sinthu samala zorakulira bwanji malaya uzidandaule wekha. Mmene ndikuonera ineyo nkhani ya yemasi ikathera kumwambo wawo wokuotchedwa palibenso chifukwa chofukulira phulusa lina. Koma machano ena ataganiza zotero. Ndamene ndikuonera ine ndikuona ngati nkhani yangu yambika papa. Sikuti kuthera pamenepa ayi. Morani Tangu ganizani. Nanga ndi chifukwa chani mtsikana uja anayatsa mtembo chimwene akali moyo. Hello. Ndikupezani pompano commissioner Uncle Force. Yes. Come on aliyese. Lamvetsera nikankani kabwino ngati yaka. Maria kunena tisona. Zimene ndazifufuza mwakalani Shadrack Masi ndisaname ndikankani kapo. Koma kuti tifufuze china chonse chokuzana ndi iyeyo tiyenera kufuna bunte wakumahimu. Bunte? Eya. Bunte ndikalani Masi yemweyu. Bunte anali mnyamata wa mukantini mu ofesi ya Yemasi zaka 15 zapita. Opitilira kuperekera ti amakhala ndi chidwi ndi mamitingi yawo omwe amachitika ku kabineti ya Shadrack Yemasi. bwera kuno. Ataphunzira Bunte anasiya kuperekera ti ku kantini. Amagwira ntchito kwa Yemasi masana akwina kunkumaphunzira usiku uno. Mosakhalitsa Bunte anasanduka Shadrack Masi ndipo anali mtima wachiya Shadrack Yemasi ndipo anamugula ngati mwana wawo. Ndiseni nanthu ameneyo ndi amene adaombera bambo ako aja anagwida pa airport akufuna kuti azithawa ndi passport ya fake. Munthu amene sinakwiye naye olompang'ono pomwe commissioner Uncle Force. Chitsiru chimenechi chidangowombera. Dani wanga ndi amene anampasa iyeyo mfuti kuti awombere bambo anga. Kalana mayendera za ntchito osati mawokha ayi. Mutati muonetsetse wayikweza kampani ya Yemasi yomwe yafika pa 300% pa zaka 5 zokha. Yomwe Yemasi amuyikiza iyeyo ngongole. Sikuti ndi mdani wako yekha yaye, ndi mdani wa dzikonso. Ukuganiza ngati siti kufuna kumumanga? Vuto lalikulu kwambiri pakuti iyeyo akubisala ku dziko la ini yake limene ifesi lingakhale ndi mphamvu kwambiri. Koma sikuti tatayembekezo kwambiri ayi. Tawalembera anduna pa zimene zizi. Ndipo ndikukhulupirira kuti akuziyendetsa pompano lamulo liyenda ndithu lamulo mwaganyavu ndipo mwa ineyo ndikamugwira ndi manja angawa. Kalani ndikukulonjeza chimenechi. Polisi sisiya mwalandu umodzi omwe osabwerera kuno. Pa nthawi ino iwalani zoti ndine wa polisi ndikukupemphani kuti zigawenga zimene zapha bambo anga zimangidwe. Lumbirani muyike dzanja lanu pa mtima ndikundilonjeza kuti chimene munena chonchotheka. Nyamata amene amagulitsa ati pa mtengo wa 20 kwachakapo pano kumayendetsa makampani a 20 biliyoni sangangokhale tondovi pa imfa ya bambo ake ayi. Muzingoyang'ana sa nyamata amene nthawi iliyonse apanga zoopsa. Hello. Nkhani yovuta kwambiri kwa munthu ochita bwino. Kapena ko galo ngokuwa munsewu. Ulemerero onerera imfa udakali chimodzimodzi. Zikadadza. Asana waombere bambo ako mnyamata wanga adandimbira pa cellphone yake. Anapanga zimene kuti ndimve kukuwa kwawo komaliza. Mawu amene amakana kupanga zimene akufuna baba anazimitsidwa. Unaliononga tsiku pamene udawapeperesa bambo ako kuti ashoshane ndine. Ukamaona bambo ako pachithunzi ungathe kumaganiza kuti no chikhala sudapange chinthu chimene chicha. Sinyonyoka. Sindikudziwa zimene sindikadayenera kuchita baba Skando, koma zimene nditachite ndithudi muzida nokha. Kwina kulikonse kumene mungabisale ndikufukulani.
osati chifukwa cha imfa ya bambo anga yokayi, koma uli pa dontho la mwanzi uliwonse umene unakhetsa kuno la anthu osalakwa. Udzawayankha maso ndi maso anthu komanso lamulo konkuno ku dziko komwe udakhwathula ana kwa makolo awo ndi kutsitsira cha konkuno. Ufune usafune ndi kukhwathula kumene kukubweretsa kuno. Imeneyo nde challenge yanga. Akuti ndikhwathula ine kuno kundipititsa ku India. Akandilanga ine kumeneko akutero. Amuthandiza ndani? Amuthandiza ndani? Ndiboma la India lomwe lili pamatalo sapita moyo umodzi omwe. Njani amene samachita mantha ndine? Hey, good dear. Tabwela. Papa. Oh, jimwana janga. Mwah. Wapuzila jani. Papa mwendi nkani. Dapat sama cerita bino. Oh, very good. Chidzivirar. Okay. Tidzapita kulatangi kudusira kuchigwa cha Sipiti chomwe chili pa mzinda wokongola kwambiri ku Ladakhi. Wow, ababa, mesa kumene kuchakwa kumakala jifunga paliponse. Kuliso mapila brown. Agili ni chali baba? Ngati ufuna mapila green lipita kukalala. Sankha kuti tipite no. Oh, chindu kudziwa baba, ndamambana chika manji. Okay, jabuno tseka maso. Tsono ugone no mwana wangano. Tiye ntipite kumalo amene ulorewo no tsopano, okay? Alright. Okay? Chimulepereta tsama programu kachikena kapena mutero? Kachidza chani. Sitilephera ulendo uno. Promise. Promise. Nangayo bwanje. Good night. Ndilango yotsedwa ntchito ku polisi akankoyamba munthu ndilondalonda tembenuka padogo. Kalani. Ufuna kugwira baba Sikanda wabwelisa mu India? We kagul. Sikuti ndekhayi. Ndithandizo yoyika kwa iweyo. Baba Sikanda rusisombayi. Sikando nding'ona. Ngakhale maiko atatu sangayike mbedza kuramukola amene uja. Ndikuzeke nakake. Ndisana mugoneke mwana wanga tsiku lililonse mamuza oti alore. Ndikukulangiza udule maloro ako. Dzukana chimwene. Muone choonadi. Ndakhala ndikukumana ndi choonadi kuyokera nthawi imene Finya amene ucha adapha bambo anga. Kaya wakupha ali kutiko kaya. Ndithudu wallahi ndikunenetsa ndimutengera kuno ku India. Kaya ndi thandizo lako. Kaya ayi ndimakulemekeza kwa basi
koma chonde ndisiye kukadzikwa kang'onong'ono komwe ndidakonzaka. Ndikusangalala mmene ndilili ndi mwana wanga. Kusangalala? Kapena ungofuna unamiza anthu ndi kumwetulira kumene kuli pa nkhope yako? Pamene ndinangodziwa zambiri zokhuzana ndiwe ndinazisiya zonse. Ndimafuna kugwiritsa ntchito ndalama yanga kupanga ame yanga kuti ikathane ndi baba Skando. Koma sindifuna omenya ndewu, ndifuna anthu owina. Ine ndinataya bambo anga, koma ndi ndani amene angamvetsetse kupweteka kwakutaya wachikondi kuposera munthu ngati iweyo. Ndikudziwa ndithu iwenso ndithudi unali ndi banja lachisangalalo kwambiri, komanso unali ndi ntchito yabwino kwambiri, ndi munthu wokukonda kupitirira imfa. Iwe ndiwe ndani kodi kuti ukafuule za moyo wanga? Ndiwe ndani? Tiye tuluka banja! Tiye banja! Sinapembekiza kuti zingakupwetekeni zimenezi. Malo molumikizana iwe ndine mwina sitingatoleranenso mpaka nakale, koma potero utilumikizisa ubale ulipo pamenepo. Ndati banja! Simi! Simi! Anjuni! Ndani marachaga. Ndikufaila Anjuni. Mwana tagufa Anjuni. Palibe. Siyirika kani? Mwana watu afa. Palibe. Mwana watu afa. Safai. Mwana watu afa Anjuni we. Mwana watu afa Anjuni. Inspector Anjuni, ndi mwana wankazi. Nanga Simi.
Lero tikuoneka kuti munagone siyonje. Tabwera. Mwana wanga amadziwa bambo wake bwino siyoncho. Ona. Dzulo utakangogona muja. Munthu wina anabwera. Akufuna ndimthandize. Komando sindikudziwa kuti ndimthandize kapena ayi. Ndinatseka maso anga. Mayi ako nkubwera kwa ine. Ndikundiuza kuti ndithudi ndimthandizeno. Ababa ndikuti mungondithandiza kabasi. Ndikudziwa. Koma ndikanthandiza. Mwina tilephera kuthilipika. Komanso ndikusowa kwa masiku. Zosakhala bwino. Ababa, ineyo ndi amama ndi ndani amene munayamba kudziwana naye? Amama. Ndeno pamenepo muyambirira kumvera iwo pamenepo kapena ineyo? Oh mwana wanga. Ndimakukonda. Wow, Samia! Izi ndizilipo bwanje. Ndakuza kuti nyamata amene sangakhala yerayi. Amakakena kake. Ndikudziwa zokhuzana ndi baba Skando. Sakusiyana ndi Alexander wankulu. Ali ndi ufumu wake. Asilikali ake, ame ake. Kuti timfikire pafunika kuphwanya network ya ame. Ndipo kuti tiwaule network imeneyo. Timfuna binyu. Mwana ngampeza kuti binyu yo. Ndende ya bashi. Ameneyo nde binyu. Ababa anamusokoneza. Anali driver wa baba kenako anali chipeja ake. Paliteka, Kalimu, Rahimu watothola madolo opya ngati amenewo amene analopsa mzinda usewu. Anaphaso anthu opya ambiri otchuka mdzikomo. No umboni. Amaona kaye pamene pakuchoka mphamvu ya ndani komanso chofoka cha ndani asana mutchole. Akangomanga chinthu amakwaniritsa. Amadana nazo zomubayira kumbuyo ndipo wina kuyelekeza kutelo ndi mdani wake kuopsa. Ndangokuva kunena kuti samasiya umboni wina lonse mbuyo. Ndanalowera njikundende. Chifukwa cha baba Skando. Skando adankala ndi mpeni kumbuyo. Double close.
ndino atithandiza adakali kundendeko kapena bwanji? Ayi, ndi chifukwa tifuna atuluke. Motani? Tifuna mitembo 5 ndipo ntchito imeneyo ndi yako upeze. Anjuni? Sikuti ukachita kuphatu, ndikufuna ubwerese anthu ofa kale. KV Medical College yako gwakwa Masatu. Yeah, ndiyeno. Amasunga mitembo yoti afufuzire pa maserade zimenemo. Kaya ndiulere kaya ndalama koma mawa ndifuna mitembo 5 ndi maambulasi awiri mawa mamawa. Ndinanga mitembo imutulusa bwanji binyu uku ndende? Pali njira imodzi yokha yontulutsira. Kumupha basi. Chani? Ndipo azinzanga awiri andithandiza. Roberto ndi Tone. Pali chinthu china chomwe ukachite pa 10:45 AM udzayimbira abati oyang'anira ndende ku Vashi kuti ulula ifeyo. Yes sir. Ndiye chani ichi? Ndachokera ku nduna za moyo. Ndifuna kugawa katemera wa malungo. Komano sa, sinandire information ina yese ya zimenezo pakati pano. Mulonda wa bageri sanga uzidekali kusafusa bwanako. Hello, sir. Kwa bwemba dokotala, ku nduna za moyo. Hello, oyang'anira ndende. Ankula. Iyi ndi oda yochokera ku nduna za umoyo. Mulanyambala 570 mundendemo. Ndiyoncho, ndiyeno. Tifuna tipeleke katemera kwa onse. Zabwere mande ya mmareni kapena 12. Ndizona koma siku titichedwa ayi. Ndikanthawi kochepa. Tathana nazo. Yamuno jabwina. Onse ndi mavampaya muno malungu anga achite jana anthu amenewa. Ndi udzudzu umene ufunika katemera osati anthu. कदम को कितनी बार समझाया मैं वो जरूर उसको भी यूज करना बहुत समझाया मगर वो ना मेरी बात माना ही नहीं इतना बोला मगर उस दिन दिमाग खराब कर दिया मेरा उसके बाद उसका भी ना हेलो जेल साहब इस वक्त आपकी जेल में आपके सामने जो लोग खड़े हैं वो डॉक्टर्स नहीं क्रिमिनल्स हैं Aletseni asana thawe ndazi nzawo kundendeko agwire ni pompano
panga yangu kumanja Inspector Junior ndingazorisunga kalise nthawi ali ku polisi iwe koma sindingazorisulenga nthawi kuphwanya lamulo yonchi mwafulumira rukwambira amwene ndafa koma ndili ndi moyo kaine ukapitiliza misala yako sukhalitsa uwandemva blasa chimecho chikhale kutali kwambiri chonde tsana dzinziyana watsimikiziradi anthu kuti ndafa pondipatsa moyo wina kapena wandipatsa moyo wina pofuna kundipha ndakutulutsa dala pali ntchito mola pamenepa uli ndi ndudu ntchito yanje kwabweretsa kuno baba Skando kodi wamasula idzidzi kodi ya sinduzifuna inezi ndingambe kubalalika nazo inezi ndikuyamba kulankhula mbwerera ngati zimene kulankhulazo simbwerera ndi serious game ukatithandiza uyamba moyo wina dzina lina kumaiko ena ukakana upita kuchindende chomwe chija ntchito zomwe zija chimene ngapange nchowayimbira apolisi kwauza kuti sudafe uli moyo kandi kundende kandi kunjanji kundende ngathe kukhala ndi moyo koma kunjanja amwene chisankho nchako usanjaso pamenepo ukayigwira ntchito imeneyi ndalama zingati 5 mita 5 mita basi ufuna zingati 10 miliyoni ndipereka zichitika अरे बाबा किट Lanshati funa kuweza ifa dala 20 miliyoni ndipereka 50% cash ndipereka blasa ndipatse ndudu icha ndikukoneka bwino topa zithuzi zimenezi ndingokhumbira chikhazi malankhula kapena kumva koma ifero ankhani timipizira rumfundo ngakhale tisanauzidwe ndipo mukuzindikira kwa ineyo ndakuona ndinu munthu anzeru tangaonani maswinya amene anali m'maso mwa apolisi uja kuti agodoke Peter straight pa mfundo ukufuna onse amene anapha bambo wako alangidwe ine ndifuna nkhaniyo pa channel ya TV yanga munjira imene tonsefe aliyense afuna wina ndi nzake pa nkhani yangayi ndikuyenera kukhala nawe pafupi kwambiri ndipo kumbali yako zithuzi zimene zisindiziulule kwa aliyense ukuyesera kundikoloweka hayi ndangokuonetsera njira pamenepo uli ndi njira ziwiri zoti uchite pamenepo kaya kundisunga kuti ndiziyenda nawe ndikhale nawe taiti kapena paya kundithamangitsa zimene zingatipangitse kuliuza dziko kuti binyu ali moyo usangijani tandisiyika kulibe malo anthu okoloweka kuno tiye tuluka panja tiyeko okay bwana ndingakufusa kaya ndo chazituzi sani manegati bomwe out ipani bwana ndio pesa yanga kalimo ukale kutali
ngati sundivomera pita nawe ndizingokutsatira ndipo ndikukhulupirira ndipita pera paliponse pamene ungapite. Madam, naka akufunanu. Iweyo? Chifukwa yani? Ugaza ngati ungamanditsatire kwina kuliwesene? Maganizo ako ugaza ngati ungamandilondelera ineyo? Kumandijambula zithunzi pa nthawi imene ineyo sindikudziwa? Ndima ndikanakutsimikizira chikhala mmafuna. Koma sinditero ayi. Chifukwa ndifuna chithandizo kwa abwenzi ambiri kumenyana ndi mdani yemwe ndikufuna ndi nsake. Ndipo abwenzi amene afunewo akakhala nzeru, asmart, ndioneka bwino ngati iweyo, zinthu zindiphwekera kwambiri. Uziyenda pachifuwa changa kulikonse ndineyo. Nditero. Madam, coffee drop. Nakuza kwambira ngeke kuti usamanisokonezeni. Nzobusa. Tuluka panyadiye. Sorry, madam.
Maria? Ndikuwafufuza. Ufufuza? Yeah. Ndani? Kale Chad. Ndiyo ngatokwanisa kumapanga traki kwankuna? Foni yanu ili kulikodisa? Ndi imene iri. Ikuflash ndiya jani? Tero. Musimwagemo? Kino si dzina langa. Musimwagemo? Elia Bande. Ndewo nani none? Tabulani kuno. Ndifuna ndiwonese ndikandokenda kake. Tabulani mzonesa. Tabulani. Iyi ndi website ya Global Tracking System. Kungoloyesa namba layo. GMT izilipasa location kudzera mu satellite yochokera kumwamba. Raonani. Kulikonse kumene kalana azipita. Azindipeza komweko. Kuyambira lero aliyese wife asamayimbire ku nyumba kapena kuimbira nzake wina aliyese. Mungu zilinga kuti tafa ku dziko basi. Anthu awiri nokhano. Ine ndiye ndafa kalekale lero. Zimenezo zimene zingabwerese chisokonezo. Kungoti muonekera pena paliponse mission yathu ithela pomwepo isanatsaridwe. Binyo. Chimwene. Yakha. Ndiyani? Passport. Ndiwe lake osati binyo. Zona? Ndine Forsten. Nanga ine. Munthu ukakhala otchuka mpovu roziditsa. Ukhala mmene ulilimu. Binyo. Tingambepo? Dziko la Baba Skando lili pachifuwa pa nyamata angapo ofunikira. Kuti titha kumufikira Baba Skando pakufunika kuchecha zifuwa zimenezo. Ina ndikuza ndizokuzana ndiyeyo. Ndikankonya yakake ndizochitika zake mwatsatanetsatane. Baba Skando indiyayo mpadera ndidolo pena paliponse dziko lonse lapansi. Azinduna, mapolisi, majaji onsewo ali mthumba mwake. Binyo kumwalira sindikudzimvesesa zimenezi. Ine ndi mdani wake ekhayo. Palibe samene angakhale bwenzi lake. Ndi amene anakantulusa mu ndendeyi ndi ndani. Ukuganiza bwanji Salimu? Ukuona kuti wafadi? Ngati sana feti mumalizisa finya ameneyo. Amene ndi Salimu. Amene ndi nzake wa Skando waku bwana. Baba Skando amapha kuti apeze ndrama. Koma Salimu amaphera chibwana. Aftabo mwana wako wa Baba Skando amene ndi unaona zolowa ndi zotuluka mu ufumu wa Skando ndingatero. Mudziko limene Baba Skando amakhanga refugee. Ndi munthu amene amapangisa kuti dziko limene muli Baba Skando livine dansi yake. Nde ndiuzenera achimwene. Tipange bwanji pamenepa? Tumizani zithuzi za Binyo ma airport monse. Ngati moyo amene uja ayesera kutibwerera kuzapanga revenge. Koma musanapange zinthu zimene mufuna kupangezo. Tiuze anyamata matola mu Mumbai afufuze. Pasana 24 hours ndikuzani taradi tizo china chilichonse choona china chilichonse. Samia chimene wa Skando bado kumaliza. Amakhala kuvenisa amene. Koma amadziwa china chilichonse chimene chikuchitika mu Mumbai. Kurengela ndima information yawo. Baba Skando ali kuti Venice. Mosakayikitsa. Okay guys. Tisowe tsopano. Tikakumana mu Venice pa 3 days. Venice? Ndikupita ku Venice. Nanga ngati Skando sakamva nkhani zakozo. Timaziziwa zofoka za baba. Munga munthu wankulu wina aliyense amafuna kukhala ngati Mulungu Tate. Tikamugwadira ndi mabondo angawa basi. Kuimba matamando ake ndi kupempha chikhululuko. Ndikafika muukonja ndi mozichepetsa. Ndikumuza
Big Blasa. Kusiyana kwathu kunandipangisane kuzindikira. Kufunikira kwanu. Singati bora Mungu nditenganso ndibwerere. Kapena Mungu andiombere ndife basi. Basi, ababa pamenepo. Chekeratu. Komanda ukakumana naye bwanji. Ndi chithandizo cha chibwezi chake. Sonia. Amagwira ntchito yovina ku kalabu. Iye ndi amene akandithandiza kuti ndikumane ndi ababa. Sonia sangandikanire ine. Ndipo ababa sangamukanire Sonia. मेरा
Ndio mwana naye. Sindukubiza ndugu nawe ya baba. Zarulindina baba. Alisankana na kuti unafunde mina ukaisira kutabu ndende. Mina unachondende. Timukunda kwambiri pinyo. Timukunda. Ane, osalira, siyaulira. Ndabwera kutsopano. Come on. Chikuchita ndijani wepinyo. Nanga madola ina undindani kodi. Nanga sataka banji kutuli moyo. Simeso ndikuzabe baby. Tibe nthawi panopa. Nthawi ndiyo chipe kwambiri. Komano iwe. Mvetsera mosamala. Anthu amene ali panjapo andipanga pakadali pano haijaki. Koma ndiwapeperesa usewa kuti ndikhale ndi iweyo. Chani? Mvetsera mosamala. Undipeze panja pa cheche ya St. George pa 2 hours ubwerayo. Iwe ndine tikaswera kumene koko. Tikambe chikondi yenyuwani. Okay? Scusa, Anghi. Ndichitsiru yebe yabe. Anaterera mani mwamba. Wawanzeka kugwira ntchito. Koma afuna ndalama seti. Zingati? 100 euro. Wazelezeka amene binyo. Ndipereka. Ndi ntchito yathu itheka. Ndipase ndalamazo. Pa 2 hours ndimenyaka appointment kena kubasi ndikumana nanu popo magaya. Iweyo? Ineyo. Ndani? Kodi simulowesa Nkarimu? Wafika bwanji kuno iwe? Zaki zikine ndi nengo yanu. Ndikuziwa china chili yese yokuzana ndi mission yanu. Ndikufuna wachikondi ngati sonium. Ndipo pachikondi ufuna chitantanana. Ndikanatha kumaliza mission nanga bwinobwino. Pomango kulondolane ngati ngolo osakusokoneza nipena paliponse. Koma mission yanu ikuoneka kuti ndiyofunikira kwambiri. Ndiyo mission yanga ingathe kukhala kumbuyo kaye. Ndifuna ndikuthandizeni kaye. Ufuna lankhule kuti yani? Ndikufuna ndikuzenizeni. Mukufuna kugwirisira ntchito munthu wina wake kufuna kufafantha baba SKANDO. Munthu amene sibwezerano ayi. Ndi mdani wanu. Akufuna kungokukolowekani. Ndi chibwezi chake ya Sonia. Osati cha baba ayi. Zifukwa ziwiri zokha zimene yongobwerere kuno. Mwina ufuna kuzapepesa, kufuna kuti joinanso. Kapena ukufuna kuzabweza moto pa zimene zidakuonekera. Koma ndi chifukwa china chobwerera kuno. Uyu Sonia kukhala kutali ndiye nchipozimozi nali wakufaka. Chifukwa cheye ndathawa kundende. Ndaphwanya lamulo ndikubwera kuno ku Venice. Kani si revenge nkhani ndiye chikonda. Ndikufuna ndikhulupirire mawu ako. Ndikukukhululukira. Komabe history siku ndilola ine kutero ayi.
chifukwa ndiwo wanga history ndi mboni yanga. Kugwetsedwa kwa ufumu waukulu kunachitika chifukwa cha ukondedwa. Ukumbukire Julius Caesar anali abwenzi okondedwa amene anapha anthu akuluakulu amene aja. Sikuti ndikukupha iyayi, koma ndikuzipulumutsa ndekha. Ungodziwa kuti pamene wangubwera kuno ku Venice wadzikumbira wekha dzenje. Wakwana ndilokwanira limene lokwana kuti nkhani yene yachikondi sazathekelesa dzenje limene lokwana. Simbalaukira kodu ndiwomwemo apa ndapeza pakumbidwa 2 feet apa koma rusilinapeza podotayi tikuti tipakumbidwa 2 feet koma usapeza podotayi. Dziko ili la chambala ndikwilire kumaisi osati kudoti. Ngati wewe ufuna undipha ndipheka azizako ena wasana ndinokole pano. Sakupuma rubwina afuna rako kumana ndi imfa uko paja nthawi zonse ndinkamona kulozesana mfule ndi Rashidi akuninaula ndi Rashidi. Rashidi naombera apa. Rittarira tose rifa ndukalowa.
Sonia, Maria. Taigani badituyo. www.latishmusic.com. Nyimbo za Kimalawi. Shausiru. Akokubani ngako. Shausiru. Mbali mtu wako. Okay. For English. Ndipata ulemu ndani ine mwana wanune. Ndipata ulemu ndani ine mwana wanune. Kufika ndapita kuchano ndikubwelako ndinakula ine. Kufika ndapita kuchano ndikubwelako ndinakula ine. Sistanzi ndipata ulemu ndani ine chimwene wanune. Sistanzi ndipata ulemu ndani ine chimwene wanune. Kufika ndapita kuchano ndikubwelako ndinakula ine. Kufika ndapita kuchano ndikubwelako ndinakula ine. Laine ndipempo wenu magolo ineyo ndikupempa. Tawi zose ndimapeleka maulemu kwa inu yo magolo. Naneso muzindipata ulemu ineyo ngati mwana wanu. Ngati ndalakusa ndizuzeni mwachikondi neosati unitukwana. Koma kuli kundiyosa ulemu ine zimenezoso muzisiye. Chonse jamaononga ndalama za mbilimbili kutine ndipite kuchando. Abakonsi ndipata ulemu ndani ine mwana wanune. Abakonsi ndipata ulemu ndani ine mwana wanune. Kufika ndapita kuchando ndikubwelako ndinakula ine. Kufika ndapita kuchando ndikubwelako ndinakula ine. Sistanzi ndipata ulemu ndani ine chimwene wanune. Sistanzi ndipata ulemu ndani ine chimwene wanune. Kufika ndapita kuchando ndikubwelako ndinakula ine. Kufika ndapita kuchando ndikubwelako ndinakula ine. Ninga ulemu noka mumaona. Koma somwe mwandipanga inuyo. Sista bwino kamaso panga. Please chonde zimenezo muzisiye. Muzawana ndikukupasani ulemu ineyo inuyo je mwali. Utengawu upite kwa makolo amene mumanyoza nanu. Komaso kwana amene mumanyoza makolo wanu. Utengawu ndabweresa dala cholinga muvele zimenezo zomuzisiye. Abakonsi ndipata ulemu ndani ine mwana wanune. Abakonsi ndipata ulemu ndani ine mwana wanune. Kufika ndapita kuchando ndikubwelako ndinakula ine. Kufika ndapita kuchando ndikubwelako ndinakula ine. Sistanzi ndipata ulemu ndani ine chimwene wanune.
Sista ndipata ulemu ndali ine chimwene wanune kufika ndapita kuchano ndikubwelako ndinakula ine kufika ndapita kuchano ndikubwelako ndinakula ine laine ndipempo wainu magolo ineyo ndikupempa ndawi zose ndimapeleka maulemu kwa inuyo magolo naneso muzindipata ulemu ineyo ngati mwana wanu ngati ndalakusa ndizuleni mwachikondi newosati kunditukwana komwe kuli kundiyesa ulemu ine zimenezozo muzisiye chonse chamaononga ndalama zambiri mbili kutine ndikute kuchanga pakonzi ndipata ulemu ndani ine mwana wanune pakonzi ndipata ulemu ndani ine mwana wanune kufika ndapita kuchano ndikubwelako ndinakula ine kufika ndapita kuchano ndikubwelako ndinakula ine sista nze ndipata ulemu ndali ine chimwene wanune sista nze ndipata ulemu